baby, masarap yan. It's your oregano. Para mawala yung yellow sa eyes mo. Please. Tsaka para ipupo mo yung masakit sa tiyan mo. Sarap yan, no? Sarap yan. Yummy. Yummy. Yummy, yummy, yummy. Ay, nagugustuhan niya. Yay. Yummy. Yummy. Oh, wala kang kaagal dyan. Yummy yan. Yummy. Yummy. Bilib na eh. Bagong ligo pa yun, oh. Wagi, oh. Pugi. Pugi, pugi, pugi. Bulit-bulit mo yan. Natutulala ka na naman. Sobrang sarap kasi niyang oregano. Press lip ka na, ha? Pagkatapos.